Hæ, Kristján, þetta leit ekki vel út af því byrjum fjórðarleikluta. Þetta náði að taka þetta að lokum. Hvað fannst þið breytast miðbygg fjórðarleikluðans? Þetta náði að stöða blæðingar? Já, klárlega. Við létum bara að setja boltan minna og vorum ekkert að ofhugsa þetta. Við erum búin að fara gegnum þessi kerfi svo oft og bara að treysta okkur sjálfa. Ég held að það bara verið málið. Hvernig svona að vera komin aftur á völlinn? Þannig að þú komst með rosa reynslu inn fyrir liðið á ögu stundum. Já, mér líður náttúrulega bara vel hérna það sem ég byrjaði ferilinu rauninni. Það bara svo frábært að vera komin á gamla staðinn. Þetta bara öll sama málíkinn líku. Þannig að, já, bara... Hvað svona, ég meni fyrir þetta, hvað þetta liðið þarf að gera betur til þess að, hvað sé, þið að ná öruggari sigurum þegar það líður á tímabili? Þið náttúrulega bara að byrja? Já, sko... Ég svolítið nýkomin inn í þetta lið og en þær eru búin að vera duglegar að æfa kannski að bara halda sömu þannig að halda áfram bara á sömu braut það byggja það sem við erum með og mér finnst það bara ótrúlega flottur grunnur sem er hérna í gangi. Eitthvað skrítið að vera með þjálfara sem er held ég alveg 10 ára mikið en þú? Nei, það ekki skrítið af því að Ísak bara svo með þetta það mér líður ekkert eins og hann sé eitthvað mikið yngri eða veist, hann bara kann þetta og mér líður bara vel. Var því bara, hvernig er þreytt eftir leikinn, hvernig er svona tilfinningin? Já, ég var frá nokkra byltur og það greinlega að sýna sig að ég ekki lengur 25. Æja, þetta kemur allt. Já. Takk fyrir þetta. Takk.